Ассаламу алейкум, багъалы къарнашларым. Кюнюгюз ашхы болсун, хурметли эгечлерим. Бу 210-чу бериуюмдю. Бюгюн 3-чю май, 2026-чы джылды. Бюгюн кесигиз билесиз, къаллай кюнюбюз болгъанын. Аллах анда къалгъанларыбызгъа джандет эшигин ачсын. Алайын кёргенлерин муратларын бериб, Аллах кёб саулукъ берсин, юйдегилеринден къууандырсын. Бюгюн бериуюм «Унутулгъан джигитлери Къарачайны» деген бериуню ал джанын башлайым да, бир-эки кере айтханма, ну, энтда кесим билгенлени, бир къауумларын кесим таныгъанланы юсюнден да айта барайым. Меннге талай кере, бар кёзюуде иги къарамагъанлай. Кёб этгенме да, къараргъа да къарыулары джете болмаз. Сен аман айтыргъа сюесе деб, алайда бир-эки тюрлю немеге, джукъ айтханларыма алай айтыб тургъа къалгъанла да, ютубдагъыла хапарлыла, 2 джылны биргебиз, Аллах разы болсун. Хар затын да билелле, къаллай къазауатладан ётгенибизни ала билелле. Алай а джангыдан талай адамны, джангы адамланы да бир айтайым. Мен бир къауумларын атамы тенглери болуб кёрген адамланы. Алай а миллетни джигитлери кёб бола тургъанлай, джигитлик этмеген, хаман айтыб турама да, джигитликге отношениялары болмагъан да талай адамны бизге тыгъыб келиб туралла эсибизге, джангы адамлагъа. Под новым соусом дегенлей, къатышдырыб келиб туралла. Ма Алийлени Умарча, Саид Токаевча бюгюн айтханма, ма аллай талай заманны, талай адамны айтыб келиб туралла. Джаш адамла, бизни поколение къоркъуб, эринчек болуб, тынгылаб, бизни тёлю. А эндигиле уа джукъдан хапарлары болмаз, кими джер къошханды, ким алай этгенди деб айтыб келиб туралла. Келигиз, мен талай адамны юсюнден бир талай хапар бир айтайым. Былай къысхасы бла, билген затларымы айтыб барайыкъ. Быланы юслеринден китаблада джазарыкъ тюлле хазна. Ну, былай керти Къарачайны джигитлери болгъандыла. Ма бусагъат айта барсам, ангыларыкъсыз. Мен Темирболатланы Салихма, Хурзук элденме, биз, Къарча улу Борисбийни джашыма, биз Темирболатлары Къарча болгъан юзюкденбиз. Барыбыз да Къарчаны атасы Темирболат бий тюрк тилли аланланы бийлери болгъанды. Бештауда Асхакъ Темир келгинчи, Темир бла къазауат этиб, Темирболат ёлгенинде, Къарча джесирге тюшюб, талай замандан къайтыб келиб, нёгерлери да, ол да, былайда да джашла, юзюклени тамадалары джыйылыб, эски джуртубузгъа, Къарачайгъа келиб, кърал къурагъанбыз, шериат кърал. Хаман айтыб турлукъма, бир да кёрюб болмайла ол айтыб тургъанымы, 400 джылны тургъанды, 15-чи ёмюрден 19-чуну аллына дери, Российский империя келгинчи дегеними, шериат къралыбыз болгъанды деб. Аны айтыб турсам, байрагъын да ауларыгъыбызны билелле да, талай зат боллугъун билиб, аны ючюн айтыб кюрешелле. Раздражаться этмей тынгылай туругъуз, мен айтханнга хаман сагъыш этигиз. Бу затланы билсегиз, Къарачайны байрагъын, тарихин да ауларыгъызны билиб, аны ючюн айтыб туралла, меннге атасын махтайды деб. Меннге атамы махтаргъа керек тюлдю. Кесими атама сизни аталарыгъыздан кёб ариу айтмайма, эслей эсегиз. Мен кесиме джигитге, Къарачайны джигитине кимни санай эсем, бир талай адамны айтайым, былай атлары белгили болмагъанла. Сёз ючюн, Джаттайны Олхасайланы Османны затын энди барыгъыз билесиз. Энди махтаннганнга санамагъыз, махтау уллу Аллахха. Кесими тукъумумдан башлайым. Мени атамы къарт атасыны къарнашы Темирболатланы Къарчаланы Базайдан башлайым. Бусагъат ангыларыкъсыз Базайны, бир сау Къарачай билген да бир заты бар. Базай 19-чу ёмюрню аягъында былай джетген джаш болуб, белгили джаш болгъан, бир да джете болгъан. Кесигиз билесиз, Романовланы династияларына 300 джыллыгъына деб, хоншу миллетлени бири, дунияда болмагъанча ол миллет бир ёгюз хазыр этгенди талай джылны, бир да омакъ, бир да ариу ёгюз хазыр этген. Ёгюз былай ары барса, ызына келгенча, ат бери келгенча, чурукъчукъла этдириб, сапогчукъла, нал ызла къоярча, кече бла барыб аланы кийдириб ол ёгюзге, Базай тартыб кетгенди ол ёгюзню. Ол заманда революционерле да, ол сагъатда бизни бир къауумла кеслерин махтагъанланы джууукълары да, кёкреклери да крестден толуб, Кими жандармерияда, кими анда, мында бир затла этиб айланнгандыла. Бу Базай харип ёгюзюн тартыб кетген. Эртде-кеч болса да билгендиле Базайны, билгинчи уа былай джити белгили джаш болгъанды да, ол ёгюз кетген миллет Базайгъа айтханды: «Базай, бир табыб бер ёгюзюбюзню», — дегенле да, Базай: «Ма анда болур дейме да, бара элтиб, мында бере», — деб, кесин сыйландырыб айланнган. Сора билгенле эртде-кеч болса Базай этген. 25 джылгъа каторгагъа ашыргъанла Базайны. Базай андан къачыб келген Къарачайгъа, Сибирден. Къачыб келиб, Тифлисге ётгенди да, Тифлисде тутулуб, экинчи кере пожизненный ёмюр каторгагъа ашырыргъа тебрегенле да, рудниклеге. Ол заманнга бир учёный, бир немцалы Петербургда эксперимент этгенди. Ну, Базай тайга бла, зат бла, адам айтмазча бир къыйын джерле бла къачханды да, аны эшитиб, ол адам эксперимент этерге излегенди. Акъ тенгизде, Белое мореде, необитаемый островха бир киштиги бла бир джылгъа темир кюреги бла элтиб Базайны ары атхандыла. Рудниклеге иймезбиз, анда сау къала эсенг деб. Ол неме, экинчи джыл келиб алыр заманларына Базайны, неме, ауруб къалыб, ол учёный. Джыл бла джарымдан, джыл бла 8 айдан келгенле Базайны алыргъа. Базай келгенлеринде бир киштиги да бар, бир ол киштиги бла къойгъанла, киштиги бла, бир кюреги бла, киштиги адамча сёлешмейди, ансы болгъанын этиб, сау-эсен тургъанды 2 джылны, джан-джаныуар болмагъан джерде, северде, чегетни ичинде бир айрымканда, островда. Дагъыда ашыргъанла Сибирге, экинчи кере да бир орус къыз болушуб, къачыб келгенди, ол къызын да алыб. Мында ол къыздан къызы туугъанды. Темирбулатова Полина Байзиевна деб, ол капитан танковых войск, къазауатда, Ата джурт къазауатда этген, ол ма ол къызды, ма Базайны къызыды. Аллай джашла да болгъанды ол Базайны юсюнден. Джатдайны айтыб айланмайым. Доттайланы Хаджи-Дауутну кесигиз билесиз. Мен джигитге санагъанларымы айтыб айланама. Миллет билгенлени, китабла джазылмагъанланы. Мен заман келсе айтырма, Хаджи-Дауутну аузундан къалай аягъы кетгенин, ким аягъын ургъаны, къалай болгъаныны юсюнден, аны бла ушакъ этген адамны аузундан эшитгенме хапарны. Хаджи-Дауутну, дуния билген Хаджи-Дауутну. Дудаланы Ислам, Дудаланы Ислам бий болгъаны ючюн къачыб айланыб, харибни, Магъаяланы Эпон бла аны Хурзукну башында 43-чю джыл, Ислам намаз эте тургъанды, Эпон сакъал джюлюй тургъанды. Биреулен была ышаннган адам кириб келиб, уруб къойгъанды экисин да. Сора эл-элге, Къарачайны эллерине къартла эсгеррикле, башларын кесиб, экисин да мияла ящикге салыб, ол заманда къызыл аскер, ну, НКВДшникле этгенле, къызыл аскер да демейим, алыб айланнгандыла. Сора хапар айталла да, а Ислам кёрюб тургъанды, намазын бузмай, урдуруб къойгъанды ол адамгъа. А айталла, хапар айтыучан элле къартла, Эпонну мияла ящикде школлагъа элтиб, джер-джерде тойла, комсомолланы джыйыб, тойла этдириб тургъанла. Ол ящикни да, мияла ящикни да алай салыб. Эпонну сакъалыны джартысы джюлюнюб тура эди деб. Исламны тенги Газакланы Солтан, Ёзденлени Газаклары деб атауллары барды. Ёзденлени Солтан Къарачай кёчгенинде мында къатыб къалыб кетиб, Ташкёпюрден ары ётсенг, 10-й километр деб барды. Башындан юйлени кесиб, эбзеле, Къобаннга къуюб, ол кебген агъачла, джонгурчалача келгенле. Алайда Ташкёпюрню ары джанында фермала болгъан джер барды. Алайда кёнделен тросланы салыб, бери тартыб алыб тургъандыла немени, ол агъачланы. Газакланы Солтан алайда ишлеб тургъанлай, билиб къоюб, тутулуб, алайдан дагъыда къачыб, хапары кёбдю. Джуккаланы Нюрахмат бла къарнашы Солтан, Газакланы Солтанны атсыз-чуусуз болуб къалгъанды, билген адам бар эсе бир джазыгъыз. Аны бек билирге излейме, Солтан харибни хапарын. Джуккаланы Нюрахмат, мен сабийчик болуб биргесине мал кютгенме. Къатында атама хапарла айтханларын, энди болгъан затын да айтмай эди. Ол кёргюзген эди, майна алайдады деб, бир тубан кече алыб барыб, ат бла ётюб экибиз да, Джатдай харибни къабырын, ол заманда киши билмей эди, Джатдайны къабырын хурзукчула джашырыб тургъанла. Энди Джатдайны хапарын айтыучула болгъанла, къалгъанла. Хотя керти хапарын айтханымда, биреулен тюбюнде комментарий джазалмады, Джатдайны къалай ёлтюргенлерин дегенимде, мяу деялмады биреулен, эследигиз эсегиз. Къоркъмазланы Магомет, Гондолу Мухаммад деб, Къоркъмазланы Гондолары деб атауллары барды. Хурзукда джашай эди. Хурзук, хар уллу поколениядан хурзукчугъа соругъуз, джыламайын эсине тюшюрлюкдю Гондолу Мухаммадны. Сиз ангыларча, хапарын айтханма бир кере. Битва под Москвойда ны аллы бла линия фронтаны ётюб келиб, немцаладан полковникни, подполковникни сыртына кётюрюб, белине дери къарда имигинча бир къарт эди. Линия фронтадан ызына ётдюрген. Сталин бункерде къолун тутуб, личный благодарность берген. Артда Герой Советского Союза чыкъгъанда берилген этгенди Магометге, Гондолу Мухаммадха, ол неме, бир кере да передача этиб айтханма. Сиз ангыларча, ким болгъанын Магометни, бусагъат башха затны айтырыкъма. Къарачайны кёчдю деб эшитгенде, наградной немесин, не, тютюнню буруб ичиб къойгъанды. Комиссарла къараб тургъанла. 10 джылгъа тюрмелеге ашырыб ийгенле Гондолу Магометни. А былайда ол сиз кётюрюб айланнган Токаевни, Саидни артын джылытыб, Аллах ючюн, айыб этмегиз, ачыуланмай мадарым джокъду. Алайда шахта управленияда олтуруб тургъанны Къарачайны спаситель этиб салыб турасыз. Уялмаймысыз? Магометни салсагъыз а, Аллах джандет эшигин ачсын. Оруслу къыстагъынчынга дери 6-7 джылны Ставропольда шахта управленияда тургъан. Не затны болушхан Къарачайны къотуруб къайтарыргъа? Ма джигити деб анга айтылады. Ма джигитлени айтайым мен сизге. Байкъулланы Нану, хурзукча, ол да там тенги эди. Была ма быланы талай а там тенглери элле. Къоркъмазланы Магомет, Гондолу Магомет, Нану Харип, Магомет Харип, Къазийлени Мухтар, Къасайланы Сагъыт, Къулчаланы Сагъыт, айта барлыкъма. Ала там тенглери элле. Байкъулланы Нану, джаш адамчыкъ болуб, дунияны махтаб тургъан къазакълыланы биринчи Къарачайны атын Байкъулланы Нану айтдыргъанды. Ары ёнгсюз болуб тургъанлай, 20 джыл зат болмагъан джаш адамчыкъ. Бир эки-юч кюнню бир къарагъыз дегенди да, джашла гырджынчыкъ ашатыб, бир кесек эс джыйдыргъанларында, ол къазакълыланы дуния билген Къажмаханлары джыгъалмай къалгъан Нануну. Бир кере даже Нану Харип джыкъгъан этген Къажмаханны, къазакълыла, уллу поколение билликле. Андан сора къарачайлыла телилелле, джаныуарлалла деб айта элле да, джыгъалмай къалгъан. Дуния билген, сау Азия билген Къажмахан Нану Харипни джыгъалмай къалгъан. Азияда арыб тургъан, кётюрем болуб, харип, кючден джюрюй тургъан Нануну джыгъалмай къалгъан. Къазийлени Мухтар, Аллах джандет эшигин ачсын барына да. Мен къошда 2 джылны ишлегенме биргесине, Къазийлени Мухтарны. Къаяча бир къарт эди, Нану да, ол да, Мухтар бир да уллу къарт эди. 46-чы джыл келгенди. Шофёр болуб тургъанды. Кеси хапар айта эди. Каспий тенгизге ол ленд-лиз немелени къалай къазауат бошалгъандан сора элтиб ары къуя эдик деб. Кёб хапар айта эди. Къарачайны чёб атханын, затны юсюнден. Ма юйдегиси, шукур Аллахха, Аллах саулукъ берсин, уллу юйюрю барды. Къазийлени Мухтар харипни. Мухтар меннге аллай бир зат айтханды, подробностьлары бла, ташлагъа дери кёргюзте эди меннге Мухтар. Мен 15-16 джыл болгъан джаш болуб. Ма Къарачайны джигитлерин излегенлеге, Къарачайны тарихин излегенлеге. Энди тынгылаб барыгъыз. Къазийлени Мухтар фронтдан Къазахстаннга къайтханында, ол элде бир талай къазакълы къарачайлылагъа Илпинде суучукъ бермей, алайда бир адаргы баразачыкълары болмагъанды да, къанларын ичиб тургъан къарачай тиширыуланы. Аны эшитиб, ол элге салыб баргъан Мухтар. Ол къазакълыны алай этиб тургъан къарачай тиширыулагъа. Тутуб алыб, къыркъыуун бергенди ол къазакълыны. Илпиннге джатдыргъанды, кулду орнуна. Илпин не болгъанын билгенлеге айтама. Къазакълы къобаргъа асыры къоркъгъандан Мухтардан, къалгъанла да бери алгъа асыры къоркъгъандан, ингирге дери къарны бла суу барыб тургъанды, кулду орнуна джатыб тургъан, Мухтардан къоркъгъандан къазакълы. «Карачаевская женщина находится на самой низкой ступени человеческого развития» деген Ислам Къарачайлыны, Хубийланы Исламны багъалатыб айланасыз. Майна сизге герой, кулду орнуна джатдыргъанды къарачай тиширыула ючюн Къазахстанда Къазийлени Мухтар, ингирге дери джатхан къазакълы. Ма сизге джигитле. Къасайланы Сагъыт. Артда Горный совхозну директору да болгъан эди. Хызырны джашы. Ол имени Османа Касаева совхозгъа директор болуб келген. Ставропольда сельхозинститутну деканы болуб, Горбачёвну джыгырасы, как в шоколаде тургъан Сагъыт, Къарачайгъа джабагъыланы эте тургъанларын кёчюрге, къыйынлыкъ сала тургъанларын ангылап, уллу карьера эте тургъанлай Горбачёвну заманында. Горбачёвну алып, уллу камгъазатха, гъурзукга келип тура эди. Дача сатып береди. Айып этмегиз. Тёзалмай ёзеннге эте тургъан къыйынлыкъларын ангылап, бери неме этериклерин ол акъыллы адам, образованный. Ма андан салып кесин ёзенде джугъу болмагъан совхозгъа директор этдиртип, богъанны ишлетип, джол, ферма богъанны, якланы, аны, муну, къарачай эчкилени келтиртип, богъанны эбзеден къайтартып, сагъыт этип кетди да, Аллах джандет эшигин ачсын. Сора Горбачёв Москвагъа кетгенлей, ызындан барад да, не болду эсе да, андан къайтханлай джюреги тутуп ауушуп къалды сагъыт. Аллах джандет эшигин ачсын. Ма бир кере джабагъыла ол ёзенни юйюн къурута тебиреп, Къасайланы сагъыт къалдыргъанды, аны киши билмейди. Алкъа къайтырыкъбыз анга. Биринчи кере бу сагъатдача геноцид этелле депми турасыз? Ол заманда башлагъанла, бир кере сагъыт къойдургъанды. Майна джууукълары зат айтырыкъдыла. Бек онгул джашла барла, бусагъатда атларын айтып айланмайым. Межгитде ишлейле, баш да этелле. Бек ариу билелле аны. Сагъыт болмаса, ол ёзенни бир кере геноцид этерик болгъандыла была. Была аллайла, бу джабагъыла сагъыт къойдургъан. Къулчаланы Сагъыт деп, ма алайда Хурзукну межгитин клуб этип тура элле, харип. Атамы тенги бар эди, эм гитчерек эди, Байкъулланы Нануну киеую. Джашлары да тенглерибиз бирге ёсген. Хаджи деп, артда аякълары да неме этген эди да. Къаяча ол да бир мазаллы киши эди. Ма ол кесини къыйыны бла чабып, неме этип, клуб этип тура элле да, Хурзукну ёмюрлюк межгитин. Клубдан ызын этип, тёгерегин этип, ма ол эски межгитибизни Сагъыт хаджи этгенди, ауушханды, керти дунияда. Аллах джандет эшигин ачсын. Аталаны, бусагъатда бу джабагъылача, бусагъатдача сюсюп-пюсюу джокъ эди ол заманда, биз джетген заманда. Алай ныгъышда хар ким чачылсала, Сагъыт хаджи къатына олтурта эди да, атам дарлакъда олтуруп, сора ол олду, бу буду, ол андан келгенди деп, меннге сагъатла бла хапар айта эди, алай сёлешиучю тюл эди Сагъыт. Хапар айта эди да, сора ма былай атама къарап, ма, танг къатыбыздады десе, атам эм уллу зат айтханы, башын силке эди, тюз айтады деп. Аллай культурада ёсгенбиз биз. Тиширыула бла, зат бла, бу джабагъыланыкъыла бла, зат бла, гак-гак, гау-гау, гу-гу этгенча тюл. Аллай средада ёсгенме мен. Аны ючюн хапар айтама, базып, аллай кишиле бла. Хурзукчула, уллу поколение, мен айтхан адам, кёпдюле дагъыда хурзукчула, Аллах ючюн, барыны атын, Къасайланы джугъу зат деп, бек онглу кишиле бар элле. Къайсы бирин айтайым? Айтмай къойгъанларым, Аллах ючюн, айып этмегиз. Былай къызыуда айтып баргъанлыгъымды, къысха хапар айтырча. Ансы ол ёзенде къаллай бир онглу киши бар эди. Барын айтып барырчады. Мен ол средада ёсгенме, ол хапарланы эшитип, ала кёп затланы биле элле. Былайда Гогуйланы Юсюп деп хоншубуз бар эди. Бизге айта эди. Эй, аман, Къарчала, алайда Темирболатлар деп, башында джерибизден Къарчалагъа дери алтын юзюк барды деп, алайха. Сиз алтын юзюкню бойнун буруп тургъансыз, кюлешип деп, бизге алай айтып, неме этиучю эди, былай хыныра. Биз ол средада къартларыбыз алай айтып ёсгенбиз, аны айтып кюрешеме. Хурзукда джашамагъанла, джабагъылача аллай ёзенледе джашамагъанла, элледе джашамагъанла ангыларыкъ тюлле. Быланы не тарихлери барды? Ма, джигитлени сорасыз да, Къарачайгъа аман айтып турасыз деп. Ненча адамны айтдым. Мен къайсы бирини айтып баргъанма? Заманым джетмейди. Была то таван нюден, то баш, то баш, то баш бир затны тыкълап келип туралла. Ангылаймысыз? Мен барын да айтып барыргъа успеть этмейме. Гырджынлыкъ да, ары-бери да чабаргъа керек болады. Гырджынлыкъгъа ишлерге да керек болады. Бир джукъ ашаргъа да керек болады. Айып этмегиз алай айтханым уллу эр кишиге. Ма аны айтханлагъа. Энди аланы орнуна джигитлерибиз болмагъанча тебирегенле бизге бу большевиклени тыкълап. Джангыдан экинчи под новым соусом. Да болду энди, билебиз миллетибизни джигитлерин. Ма бу айтханларыма да Аллах къарачай миллетини да, анда кетгенлерини Аллах джандет эшигин ачсын. Джамагъат, былайы бу ётюрюк дунияды, мында керти тюлдю бу, кесигиз билесиз. Былайын биз джандет эталлыкъ тюлбюз. Ол бизни къарыуубуздан да тюлдю. Я уллу Аллах, бизни ол аталарыбыз къоюп кетген затны къошалмасакъ да, къоратмай, эндиги туудукълагъа берирча, ол адетлени, ол динибизни, хар затыбызны берирча, Аллах алай этсин. Уллу Аллах кеси сакъласын Къарачайны. Ассаламу алейкум.